Mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake Rahab Mwikali Muiu nĩwesũva President William Ruto ethĩawe na ũneenany'a kavindanĩ kala kweethĩwa na mũaanĩko nthĩnĩ wa silikalĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma ũteti na ala mokĩlĩtye vyũ vĩvaa Kenya. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya kũtũnga mũvea kanisanĩ wa ACK Emmanuel kũũya Riakanau, Mbeere ya ĩtheo, Mwikali nĩwakũlya Akenya mavoye Mũsumbĩ Ruto ethĩawe ayĩka maũndũ ala maĩlu kwĩ Akenya. Nĩwathingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake nĩyakũlya vethĩwe na ũneenany'a, o na ĩvindanĩ yĩĩ atongoi aingĩ matekũĩkĩĩa kana no yĩthĩwe katĩ wa Kenya Kwanza na ODM. Ben Musau ena maũvoo. Rahab Mwikali, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya maendeleo ya wanawake, eweta ĩkundi yĩĩ ta yĩthĩĩtwe yĩikũnĩa maleve ũneenany'a katĩkatĩ wa Kenya Kwanza na ODM, o na ĩvindanĩ yĩla vanonekaa vatatonyeka, na vala wamwĩsũva Mũsumbĩ William Ruto kũnenga yanya ũneenany'a kavindanĩ kala kweetha na mũaanĩko silikalĩnĩ. Hakuna kitu hatujaona. Mine is to say, as always, maendeleo will always call for dialogue. Maendeleo was there, as you see this story, for the last 72 years. Even when it was so difficult last year, kusema dialogue 2022, maendeleo iliitisha dialogue. Are we not there today? Didn't we see dialogue coming through? But we are also seeing something else going on. Mine is to say, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Doctor William Samoei Ruto, nchi ni yako. Mungu alikupa hii nchi. Tunakuomba, Rais, kama wanaume. Tunakuomba na tumetoka kanisa. We may not shout, but we pray for you, sir. Tunakuomba uongee na Mungu wako na usaidie nchi. People are divided. And as Maendeleo, we prayed that the country comes together, which you did. Tumeona both sides ulileta pamoja, na sisi Maendeleo tuliomba hiyo. It was sounding very, and those days tulikuwa tunasema, "Chukua watu wote uweke pamoja." Rahab nĩwamathuthya Akenya kũvoyea Mũsumbĩ nĩ kana kwĩka ũtwi ũla waĩlĩte nĩ kwondũ wa nthĩ ya Kenya. This belongs to you. Sisi ni kukuombea na pia kuombea deputy president wako na kuombea family zenu na kukuomba, Rais, any change which we can see in this country, sir, can only come from you. So ours is to pray to God Almighty to speak to you and to help you make the correct decision for your administration, because you need support. We realize that, sir, but also for the nation. We have known you as a Christian. We have known you on your knees praying. Sir, we want to hope that through those prayers, the good Lord in heaven is going to help you and is going to guide you. We feel it, and we have no words because the mandate belongs to you, sir. So it's our prayer for you that you find it within yourself to make that decision which is good for the country. Because where you sit, we are not there. You look at the nation from a corner none of us is seeing. So we ask you, sir, we ask you to just know there is a lot going on, but we want to believe, Your Excellency, that you are going to make the best decision. O ĩngĩ nĩwamenda ateti kũnenga ĩkanisa ndaĩa na kũeka ũtwaĩĩsya ũteti nyũmbanĩ sya ũthaithi. Tuwe tunatoa siasa kwa kanisa la Mungu. Me, that pulpit, I know it from a child. Sijaiona ikipigiwa siasa. So that is one thing Maendeleo would say, tujaribu sana. Kwa sababu huyu Mungu anatuangalia zote akiwa juu tukiwa hapa chini. Na tujaribu sana, tumupe ile heshima yake. Yeah. Asianze kuwa too familiar to us. He is God and he remains God Almighty. So that we don't get too familiar with whatever we are doing in the house of God. Rahab aneena kĩĩ kavindanĩ ka maũvundĩsyo me mwanya kwa amwaitũ kĩsionĩ kya Riakanau Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.